ตอนนี้ค่ะ มาสวดมนต์คาถาเสริมทรัพย์ด้วยกันนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากให้เงินไหลมาเทมาทุกที่ทุกทางนะคะ แล้วก็จะพานั่งสมาธิ จะมีคลิปหนึ่งที่นั่งสมาธิ รีบสวดก่อน เดี๋ยวคลิปมันอัดไม่ทัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha ma a u, namo buddhāya, viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo, buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Buddha ma a u, namo buddhāya, viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo, buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Buddha ma a u, namo buddhāya, viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo, buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. สวดทุกเช้าและก่อนนอน ช่วยให้บังเกิดโภคทรัพย์ค่ะ ต่อมาคาถามหาลาภ Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. สวดสามจบตอนเช้าก่อนเปิดร้าน ทำให้ลาภผลมีมาไม่ขาด Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇi vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. ต่อมาคาถาค้าขายดี Buddhaṃ bahujanānaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi mettā jambudīpe manussānaṃ itthiyo puriso cittaṃ bandhaṃ ehi. Buddhaṃ bahujanānaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi mettā jambudīpe manussānaṃ itthiyo puriso cittaṃ bandhaṃ ehi. Buddhaṃ bahujanānaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi mettā jambudīpe manussānaṃ itthiyo puriso cittaṃ bandhaṃ ehi. Buddhaṃ bahujanānaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi mettā jambudīpe manussānaṃ itthiyo puriso cittaṃ bandhaṃ ehi. Buddhaṃ bahujanānaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi mettā jambudīpe manussānaṃ